Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma n wass-akini, 30 meɣres 2026, d ass n letnayen, bien sûr, teswiɛt nettɣalaṭ les dates, bac kan ad d-nawi taḥawact tamecṭuḥt tamezwarut, ad wen-d-sɛeddiɣ une vidéo ɣef lḥala n tegnawt, umbeɛd ad nuɣal ar la revue de presse, ladɣa d acu d-yewwi weɣmis Compétition. Akka tettwalim, d tamdint n Tizi Wezzu, di tṣebḥit n wass-akini n ttlata, 30 meɣres 2026, iwet ugeffur u mazal yekkat tikkelt ar tayeḍ, di tṣebḥit akini, twalam isigna amek i llan. Ibellireǧen akka ddurin, ddurin wway gar-asen, wakini d jardin n square 1er novembre, talemmast n temdint, akka tettwalim l'activité tleḥḥu, taddart n Rǧawna iwsawen, lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, terḥem Rebbi. Akka tettwalim la ville, tamdint, la ville Tizi Wezzu, twalam yuli ciṭuḥ wagu. Dakini d amkan anda tturaren warrac, meɛna qwan waman, akka wen-nniɣ, d ayfi gellen dihina. Tilim akka tettwalim, d la une n weɣmis Compétition n wass-akini n 30 meɣres 2026 i d-yewwin, gar les sujets i d-yewwi akkit, bien sûr, yewwi-d ɣef terbaɛt taɣelnawt, u yewwi-d ɣef la JSK, la JSK, anda i d-yenna belli awexxer-agi tettwexxer temlilit gar la JSK akked Ben Ɛeknun, teɣli-d di lfayda, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, teɣli-d akken ilaq di lfayda n la JSK. U nnan-d akka à la une belli Boṭ akked Axrib, donc ad uɣalen ad ilin bac ad ikkin i temlilit-akini, u wwin diɣenni ɣef axeṭṭan yettwaxeṭṭan sin imyuraren, dagi wwin-d ismawen-nsen, Ḥadid akked Bellaɛwel. Bien sûr, mbeɛd ad wen-id-nawi d acu n ssebba i t-id-wwin akini. Wwin diɣenni ɣef Cerbaz, netta ad iruḥ di la JSK melmi d-iwweḍ usleɣmay ajdid akka i tettwalim,